Jadi, kabanaran ambo tibuang kabake inyiak, panjang bakarek, singkek bapakai, jo singkek tibo no. Nan ka singkek no dibake ambo, nan mano kini tu di ari nan sari nangko, ari baiak kitiko nan elok. Kalaluan ari baiak kitiko nan elok, labuah nan golong lah batampuah, jalan nan pasa lah baturuik, arak iriang sapanjang jalan, kelok baliku lah tibo di laman tanggo. Janjang talanggai lah batingkek, bandua lah balamiak, lah masuak ka ruang tangah. Tika takambang bakududuak-i, rokok sagiliang lah baisok, raso alah sapadan baro. Kok dibilang nikah ni ijab jo kabua, rasono alah dipati lo jo doa. Mudah-mudahan mandapekkan rumah tangga sakinah mawadah anak kamanakan kito. Tu nyo lai nan ka jadi ambo, kabanaran di ambo kabake inyiak nan mano kini tu. Dek namonyo di mukasuik nan lah sampai ko nyiak, di ama nan lah pacah, duduak nan warak selo, tagak nan maruih langkah, nak pai nyo pakaik, tingganyo parundiangan, sakian bana ambo tibuang kabake inyiak. Sampai tu, Tuan. Sampai nyiak. Kemudian kembali. Sampai nyiak. Kembali pakai Tuan sini tu marah. Iyolah. Iyolah. Sinan tibo no nyiak. Mulo pedah sambah ambo tibuang kabake inyiak, barek nak bakisa ka nan ringan, jauah nak bakisa ka nan ampiang, baolah katonyo pakai adaik jo pusako nan malingkuang nyiak. Sakiro-kironyo. Oh, Tuan. Lainnyo. Di ari sabanta ko, di ambo ko duduak awak maimbau, rasonyo ditantang duduak nan murah, elok tagak nan murah. Iyo balaku, tapi, lambak lampu dan kebutuhan itu, Tuan. Tantang jodoh nan ka sinan, kok ado istilah minta rila jo maaf. Itu bana, Tuan. Ruponyo sampai nyiak. Sampai, Tuan. Di ari nan sabanta ko kabanaran ambo di inyiak tagak babuek mancaliak, duduak babuek malengong ka dapan silang pangka karajo nan pokok. Dapek satali nan bak papeh, sarangkai nan bak labu, di liau manibuang kabake inyiak, di inyiak manibuang kabake ambo. Alah kantano satantangan di parundiangan, di urang pai tampuah pulang samondong. Kandak biaso babari, pintak